Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas. Kuv yuav los zom txuas ntxiv cov lus txooj lus txhais lus nriav lus rhais txhij ncig rau tus niam kav diav na. Mas yuav hais li no, thov txog neb leej niam tus kav diav los mog. Yeej vim xyoo no phem txog nws laus, niam tsiv txog nws laus, xyoo nws laus noj tsis qab nyob tsis zoo, txoj sia ya ntsis tuaj saum txaj txoj pa tu nrho tuaj saum ncoo. Nws laus thiaj muaj puag rov muaj ntsoog los mog, peb tsev xyom cuab thiaj tau kev quaj los kev nyiav, laj fab tswv yim twm pes nkaus ntaus nyob tsis tiav, thiaj tau kev nyiav los kev quaj, laj fab tswv yim twm pes nkaus ntaus nyob tsis muaj mog neb nkawm niam kav diav. Tsis pom qab mob lub dag rau lub zog thiaj tuaj thov lawm neb lub dag coj lub zog txog, neb ntaus taws li yeev nqis tuaj txog ces neb tuaj txheeb li zus nws laus tus twm tus tais kom nyob mus muaj txhua. Tshwj kab niam ua mov li tau nws laus tus twm tus tais coj los rau nqaij rau hno tab nws laus dab tiam nws laus qhua. Neb tuaj txog li ntua ces neb tuaj txheeb li zus nws laus tus twm tus tais kom nyob mus muaj txhij. Tshwj kab niam ua mov li tau tus twm tus tais coj los nrog siv no los mog. Yeej paub li ntsoov tias neb tus dej num ces yeej yuav ntau tim tom caj qav num ces yeej yuav ntau tim tom ces neb tuaj pab peb tsev xyom cuab ces ntshe neb yuav tau nrauj qoob tseg loo nrauj qa tseg num, neb lub luaj qoob luaj loo ntshe yuav fab li hnyo tuaj nruab roob los yuav vam neb ua siab ntuj ntev pab peb tsev xyom cuab os mog. Kaj ntug rov tag kis muab nws laus coj mus nyab maij rov tag nrho, neb vam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, vam txog peb tsev xyom cuab peb mam lauj qa lauj num li zias tuaj nrog neb mus leg lawm neb lub mus luaj qoob no nawb mog. Yeej paub li ntsoov tias neb tus dej num ces yeej ntau tim tom caj qav num ces yeej ntau tim tom ces neb tuaj pab peb lawm ces ntshe neb yuav nrauj qoob tseg loo nrauj qa tseg num, neb lub luaj qoob luaj loo yuav fab li hnyo tuaj nraum toj los neb ua siab ntuj ntev pab peb tsev xyom cuab os mog. Kaj ntug rov tag kis muab nws laus mus nyab maij rov tag nrho, neb vam tsis txog peb tsev xyom cuab puj si tseg, vam txog peb tsev xyom cuab peb mam lauj qa lauj num li zias tuaj mus nrog neb leg lawm neb lub mus luag nroj no nawb mog. Neb nkawm niam kav diav, thov txog neb nawb no ces pem.